Fanti ti wani danyuri ŋɔ, yiɣi o nya hankali kana ti yɛra hali ni o zaŋ a chaŋ kpɛm sani ka o ti sɔŋ a ka i nya bia. Ka nyina va m-pali noli n-nyɛ dimaŋa, kɔb daa ŋmabi dali ka a yɛn baŋ. Di kuli chɛ kpɛli kpe. Yɛn kpɛla a suhu ni n-ti kpulli gbuna, n-kuhili gɔhi, n-kuhili shɛriti, n-zaŋ li pa kuɣili zuɣu, n-to n-to li, kɔrigi li niŋ n nutali ŋɔ ni, zaŋ li chaŋ teeku sunsuni ti zaŋ li chɛ. Bahi yoli. A ni tum tuun shɛli maa, nambɔɣu bi mal a. N nambɔɣu n-naala dahin shɛli bɛ ni zaŋ m ma n-niŋ kabiri ni. N nambɔɣu n-naala dahin shɛli bɛ ni deegi m ba n-sɔŋ o kabiri ni. Dindali ka n nambɔɣu naai. Dindali ka n nintam ka di ŋmaagi n ninni. Yɛlli kam mi nyɛla Naawuni dahimbu, Naawuni n-dahim ma ka m be hal shɛli puuni ni be maa ni. Amaa m biɛli bi yuli paai ka chilim ma n-lɛbi ninvuɣ yoli. Ban zani bi niŋ napɔŋ bɛ saawara ni laŋsi ni laŋsiya.